ya. Manito, yo creo que cuidamos el coronavirus, eso está acabando. ¿Sí me va a seguir? Tengo que cuidarme. ¿Qué tú quieres? ¿Que me deje que me mate el coronavirus? Coño, si tú quieres que me mate el coronavirus, yo te mato a ti 3 veces. Echa para allá, echa para allá. Tú estás loco, mariconazo. Echa para allá, echa Ese para allá. parece montado de eso. ¿Tú quieres que me mate el coronavirus?